Dino wengi atiku rasane peteng. Lu kalau nyanyi masang tek ngape? Gua kagak nggak tahu artinya. Nih kalau ada tulisan sini pan enak. Loh, ini tuh bahasa-bahasa internasional, masa nggak ngerti, Bang Komeng? Internasional apaan lu? Dagang lu begini. Ini makanan kucing lu jual buat orang. Ini bukan makanan kucing. Cowoknya. Coba lihat. Eh, jangan deket-deket, tadi petahak juga. Gua ngerinya kalau lu tempel fotonya, gua ngeri dia masuk angin. Tante Erni, aku lagi ini, Tante Erni. Lagi suka Enggak. sama cowok, tapi takut cowoknya nggak suka karena Mimin penampilannya gini, kemarin Emang iya gagal sih. diet. Enggak, ya udah gini Min ya. Daripada meratapi nasib. Benar, kayak Tante. begitu, mendingan kita itu beraksi. Harus gimana nih caranya? Supaya Mimin bodinya lebih jadi kalau yang ngeliat tuh juga seger. Kayak es kelapa tadi. Tapi ini makanya nggak bisa, Itu. dah. Gimana kalau kita ini yuk, Biar olahraga banyak juga ini olahraga makanya yuk. nggak bisa. Bisa, bisa. Iya, coba dong, Tante. Pokoknya Mimin kalau mau olahraga, ingat tuh fotonya siapa nih? Didi. Nah iya, pokoknya setiap begini, Didi, Didi, Didi gitu. Oke, berarti Jadi sekarang kita olahraga ya. Olahraga. Ayo. Ayo dah olahraga dah, melek-melek semua. Ayo dong melek. Tante. Ayo Tante. Ini gimana sih? Gitu ih. Ya ampun Min, lah apa jadi kayak ikan duyung? Ada ngumpul-ngumpul begini sampai berapa puluh orang ini? Berapa puluh orang dari mana? Ini lu sendiri aja numpuk. Sendiri numpuk kayak 20 orang. Pakai lu lihat yang benar. Lu lihat pakai perasaan nih perempuan. Lu bilang numpuk, numpak, numpuk. Kalau lu nggak usah pakai senam kalau mau ramping. Terus pakai apaan dia? Sedot tinja. Ada tuh. Sedot apa sih? Mana-mana sedot. Sedot lemak. Oh, sedot Kalau lemak. sedot tinja bau semua dia. Ya kali kan. Ih, si Bang Komeng lucu suara gua. Eh. Gua jadi ketawa mulu. Pokoknya kalau orang ngumpul begini lu mesti bayar pajak ya. Siapa sih emang yang lagi kerumunan? Kerumunan-kerumunan lu kata kagak ngerti me gue. Masa suruh bayar orang lagi olahraga? Ya bayar. Bayar dari mana sih? Bayar dari mana ya? Dari gue. Kok dari Sabar dong. Kenapa sih? Memang kita nggak boleh olahraga ya? Aja. Nggak boleh. Boleh. Emang kalau olahraga tuh kayak kerumunan keramaian gitu ya? Enggak. Enggak kan? Terus kenapa? Jadi nggak usah bayar nih yang Nggak olahraga. usah. Baik, Di. Eh, diam dong. Sama lu begitu, Min? Lu tadi ngomong bagaimana? Hah? Katanya kagak usah bayar, sama gue lu bilang bayar. Bayar, bayar. Bayar dari mana? Lu kayak bunglon nempel di tembok. Berubah warna. Enggak Lu nih, Bang. marah-marah Jadi lu. sebenarnya bayar apa enggak? Enggak bayar, Tan. Oh, Enggak bayar, bay. Abang Komeng ah. Jadi Orang- gratis nih ya, Bang. Suka-suka kita dong kalau Buat kita mau sehat kan ya? Bu ayamnya tante udah komplit begini masih bayar juga ya buat apa? Ini gue jambak ginjal lu, gue jambak ginjal lu abis ini. Apaan lo? Gue lilit spray lu eh. Gue dililit spray, gue dililit spray. Sembarangan lu, udah gue lagi olahraga. Nih lu bilang keramaian, ada kerumunan. Eh, bisa diem nggak lo? Ya orang gue syuting, ngomong lah. Suruh diam gue. Diem apa gimana nih? Oh, aku diem apa ngomong? Tumben dia buktinya baik sama kita berdua. Iya, Tante kenapa udah sih? Min? cukup. Ada apa Tuh. sih ada masalah sama Mimin? Tante udah cukup deh, udah deh pokoknya. Cukup apa, Bang? Ya cukup mengemaskan. Cukup mengemaskan. Yo ngene rasane wong nandang kangen. Rino wengi atiku rasane peteng. Lu kalau nyanyi masang tek ngape? Gua kagak dengar tahu artinya. Nih kalau ada tulisan sini pan enak. Loh ini tuh bahasa-bahasa internasional masa nggak ngerti Bang Komeng? Internasional apaan lu? Dagang lu begini. Ini makanan kucing lu jual buat orang. Ini bukan makanan kucing tapi namanya nasi kucing Nah Bang iya Komeng. nasi kucing berarti buat kucing. Oh berarti Bang Komeng kucing dong? Lah kan saya nggak makan. Oh. Sini di dalam aja lu. Lu ngobrol, dagangan lu nggak jauh. Ini segala pelawak lu dagangin. Ini tuh bukan pelawak ini. Apa? Ini namanya ceker ayam. Ceker ayam dari mana? Ini apa namanya? Pelawak, us us. Jadi, Ya udah, gimana? Hah? Lu apaan? Bang Makan Komeng. dong gue, makan dong. Apa kek? Makan apa? Bayar dulu utangnya nih, Bayar utangnya nih. Lihat nih, utangnya nih. Nih, nih, nih. Ah, masa sampai Baca. segitu? Nih baca, nih utang tahun 2000 berapa ini? 2001, 2002, 2003, 2004, sampai belum ada tahunnya nih. Tuh. Eh, kaleng cat. Lu baru buka warung aja 2004. Masa gua ngutang dari 2001? Lu nggak bener. Enggak, ini bener Bang Komeng. Selama ini yang makan jualan saya itu cuma Bang Komeng aja. Ya tapi kan lo baru buka warung 2004. Masa gua ngutang dari 2001? Ya iya kan? Masa ngutang cita-cita? Ya iya sih. Loh, manusia itu harus ada cita-cita. Jadi ngutang pun itu cita-cita. Cita-cita. Lu nggak sampai panjang begini. Nih. Emang gua dari Sukabumi, utang gua segini. Tuh, utang. Nih kopi, teh, jahe, tempe, Tempe. telur. Mendoan nggak mendoan? Mendoan. Ada apa di belakang? Nyari mendoan. Ya, mendoan. Tuh, tuh. Banyak kan? Tuh. Udah jangan diulur aja ah. Kapan ini bayarnya? Bentar dong. Masa bayaran nggak dibayar? Mana lihat. Gua mau ngelamar. Lamar. Kerja di mana Bang Komeng? Tenang aja. Kemarin gue coba-coba di perusahaan Jepang. Gede dong bayarannya. Ya belum lihat karena gue belum ke toilet. Kok kalau toilet? Nah, gue kalau ngitung duit di toilet. Oh iya Ya, iya orang-orang iya nggak iya iya peduli iya iya iya. Oh benar benar Gue benar. perusahaan Jepang nggak taunya nggak jadi. Nama PT-nya Romusa. Masa gue kerja paksa? Kapan kayaknya saya ini Bang Komeng? Kayak. Oh. Mau apa lagi Bang Komeng saya buatin? Naik motor aja tidur lo. Gimana naik perahu lo? Makasih ya Bang ya. Sama-sama. Anterin keliling-keliling. Ya ampun. Aduh. Repot segala. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kopi Bang. Eh, Mau eh, dong. Kopi apa Bang? turun-turun. Sendirian aja. Tadi kan berdua. Tolongin apa nih susah saya. Motor-motor sendiri masa nggak bisa turun sih? Ah, Eh, bukan apa-apa. Eh orang kondor lo suruh bawa motor. Mau Kopi. Kopi satu. Satu. Bayar dulu dong main kopi aja. Gua kan ngojek. Gua ngojek. Eh, maaf Bang ya. Reza kopi kalau Bang Daus apa? Maaf ya. Apaan? Ini gua kayak kalau ngomong nggak buka helm kayak bindeng ya. Dibuka dulu dong. Ayo, kepala lo dibungkus kayak belimbing. Belum dibuka. Belum dibuka bawahnya. Kirain udah. Gua disamain metik kelapa hijau kali. Yang mana sih ini? Lagi nggak usah diikat emang kambing. Nah, Tes, tes. Sama aja bingung juga. berarti emang budak. Berarti kuping lo. Bayar. Ah. Yalah, Bang. Eh ada gorengan yang baru Oh nggak? iya ada ini.